Bereng jo bapa, nga lari be mangaranto bapa, nga kawin lari be imana. Boha do maksudmu? Ndang adong maksudhu manang na. Holan paboahon do au. Ah, ni on suratna ni, nga itinggalhon i ginjang ni meja ni kamar. Ah, ya bang. Boha di bapa? Bah, anak siangkanganki panggoaranki, buha bajungki. Kawin lari boha do maksudmu? Bah, kawin lari, iboan lari anak boru ni halak bapa. Boru ni siaha i, calon omak nami i. Halletna do hape i, siboto bapa. Na malo ho, sian dia iboto ho? Na huboto pe saleleng on jomblo do imana, ndang hea marhallet-hallet. Bege da asa hujaha, ni on, adong itinggalhon ahana, catatanna. Begeon ni bapa do manang na daong, asa hujaha. Jaha ma jo, jaha ma jo, jaha ma jo. Aha do ibaen, idia so hubereng. Jaha ma jo, au nga hurang parbinerenganku. Nga rambonon au. Jaha to. Bege da. Father my love. Anak siangkangan memang harus menjadi contoh tu adik-adikna. Alai au memutuskan menjadi anak sigomak timbaho. Tujuanku lari sian jabu ndang na naeng gabe anak durhaka bapa. Tapi apa mau dikata, anak panah sudah sangat ingin meluncur, mamatik, mamatik, dan mamatik. Si Rita, boru ni calon omak nami i, tondi-tondingku do i bapa. Jala cinta dope au tu ibana. Si Piker mungil yang hapit-hapit ini selalu memanggil namanya saat marsiberengan. Unang be mangoli bapa tu namboru i, nga gabe marbesak hamu. Unang pola kirim au hepeng da bapa. Alana nomor rekeningku adong do tarsurat di toru ni catatan on. Lupa au mangaribak. 5306. Ah! Pinahan do si Ranto on. La, itikung imana au. Lupa mangaribak inna, alai icantumhon nomor rekeningna. Olo bapa, adong do ibaen dison. Amang jo tahe anak siangkanganki. Siga na ija ibaen i. Agu anak panah ingin meluncur inna muse.